izinto zakhe anzinto zakhe. Haleluya. Balonke igama lenkosi. Uthixo ke siyambonga ke bathandekayo ngalonto ngoba sizawuvula izwi namhlanje esizawuqonolondiswa nguye ngalo. Bake sivuleni incwadi kaYohane. Ivangeli Yohane 15. Ncwadi kaYohane 15. Apha uThixo uqonolondisa abantu bakhe. Ngoba uthi kunabantu bakhe ngamaxesha onke. Kwindawo zonke unguThixo phakathi kwabo. Uzafundela ke uverse 1. Uyoma kuverse 7. uThixo wethu ungumncedi bathandekayo wempilo yethu. Ngafunda lesi isifundo sabo kuhlanje sisifumana kwincwadi kaYohane chapter 15. Qala ufunda kuverse 1. Enhla kweverse 1 inesihloko esithi umzekeliso womdiliya wenyaniso. Abafundi baya kuthiwa lihlabathi. Bawona lizwi lakho khawulifumanele indawo yohlala egameni lenkosi Yesu Kristu moyingcwele ethabatha indawo. Amen. Verse 1. Mna ndingumdiliya wenyaniso. Umlimi wawo ke ngubawo. Amasebe onke akum angathwala isiqhamo. Uyawasusa. Onke athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwale isiqhamo ngakumbi. Funda ke uhleli phansi ke ngoku. Apha bathandekayo uYesu wayethanda ukwenza imizekeliso ngezinto abantu abazaziyo. Haleluya. Sonke apha siyazi ukuba umthi wonke ungumthi onamasebe. Haleluya. Yaye aba bantu bangabafundi baxelelwa lento ukuze banamathele kuYesu Kristu. Apha uYesu utolikwa njengomthi olinywe uThixo emhlabeni. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Haleluya. Uthi ngingumdiliya wenyaniso umlimi wawo ngubawo. Haleluya. Amasebe wonke akum angathwali isiqhamo ayathini? Ayasuswa. Athwala isiqhamo uyawathena athwala isiqhamo ngakumbi. Haleluya. Haleluya. Qhubeke. Nina nisenihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlalani kum. Mna ndihlale kuni. Njengoba isebe lingenako ukuthwala isiqhamo ngokwalo lingahlalanga emdiliyeni ngokunjalo aninako nani lingahlalanga kum. Umdiliya ndim nina ningamasebe. Lowo uhleli kum ndibe mna ndihleli kuye yena uthwala isiqhamo esininzi ngokuba ningekumi aninakwenza nto. Ngokuba ningekumi aninakwenza nto. Uyabona kapha siyatolikelwa kakuhle. Bathandekayo kuboniswa omnye nomnye ozawuguquka. Omnye nomnye ongekaguquki ayazi uba ukuthanda kukaThixo kokuba abantu mababuyele kuye. Ngoba abantu baqhathwa eqalekeni nguSathana umtyholi. uThixo ubeka amazwi wakhe uba ningatyi apha kulo mthi. Asabona uba uAdam noEva ubanike konke badle. Ebelungiselela into yoba bawujonga kulaa mthi bakhumbule izwi lakhe. Haleluya. Ukwenzela into uba bangamlibali bamdumise besitya kamandi besenza yonke into. Haleluya. Lwafika utshaba laqhatha umama
umama ekudleni kwakhe wabe sesizisa kwisithandwa sakhe. Saqonda isithandwa sami, hayi umfazi wami omhle kangaka ngeke ndingadli. Haleluya. Babeke ngelo xesha elo baya shabalala abantu bayemka elizwini likaThixo. Haleluya. Kwabakho isono ngokungaphulaphuli izwi abantu bahambe ngalo. Haleluya. Isono sikungaphulaphuli izwi elithethweyo balenze abo baxelelwe lona. Haleluya. Malonke igama lenkosi. uThixo ubizwa ngoba uluthando. Uthe akazusiyekela yaye akazusishiya. Lamazwi aphuma ngenxa yento bathina singabantu abanziwe nguThixo. uThixo wathi ke never akanawuzakwazi ukusiyekela okanye asishiye. Malonke igama lenkosi. Lolo ke ngoke anyame unyana wakhe yiyo ke ngole mithetho apha. Icaciswa kakuhle. Haleluya. nguYesu uKristu osimamkeleyo. Uthi apha nina senihlambulukile ngenxa yezwi endithethileyo kum. Hlalani kum ukuze nam ndihlale kuni. Ngamanye amagama lizwi elihlambulula umuntu abe nokusondela kuThixo. Haleluya. Abafundi bakhe xa bexelelwa lento baxelelelwa into ba bazoba yimbewu ezawubizwa ngoba bangamaKristu, ngoba namhlanje kungenxa yelo mbewu silapha sithetha ngoYesu, sidumisa uThixo ngento ayenzileyo abe luthando ezimpilweni zethu. Haleluya. Nam ndingomnye wabo njengoba beseluvile ubungqina igusha okanye inkomo ngesezisitya phezu kwengcwaba lam kukho seliphume ingca, kodwa ngoku lento ithi ndingomnye owancedwayo. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Siyazi ke bathandekayo ba akukho mthi ungenawo amasebe. Ithi ke le chapter uhlikahlayo isafundisa ithi nina ningamasebe. Haleluya. Umuntu isebe elingahlelanga emdiliyeni alikwazi ukuthwala siqhamo. Ningahlelanga kum angeke nifumane kubekho iziqhamo ekuni. Siyazi ke bathandekayo uba uYesu xa engumthi thina singamasebe. Lisebe eliba nesiqhamo ayiba ngumthi kodwa lisebe isiqhamo zilala emasebeni. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Kaqhubekele sive verse 6. Ukuba umuntu uthe akahlala kum ulahlelwa phandle njengesebe ome, baze abantu bawabuthe bawaphose emlilweni atshiswe. Bangaba kahlelanga kuye njengeliseba ngisebe nje emdiliyeni uyasuswa. Yabona ke isebe ngexa lisuswe emthini liyoma. Abantu abatholayo balihalele bafuna ulifaka emlilweni. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Ngamanye amagama kweli lizwi lipha ku3 lithi nina nihlambulukileyo ngenxa yezwi endilithethileyo kuni, hlalani kum mna ndihlale kuni. Umuntu uhlala ngenxa yamazwi athethweyo nguYesu Kristu. Haleluya. Ngamanye amagama kwizinto athe wazithetha uYesu Kristu ezinqanda phezu kwempilo zethu, thina zesizive sizenze kungoba oko kubonisa okokuba sihleli kuye uYesu Kristu. Haleluya. Qhubekeka sisizini. Ukuba nithe nahlala kum namazwi am ahlala kuni, nocela into enisukuba niyithanda niyenzelwe. Banithe nahlala. Yabona ngokungena ama benefit. Ukhaya lo. Zikhona into esifuna uzenzelwa nguThixo. Kodwa ngamanye kwelinye icala uThixo asimfuni.
Kuthe ndithi uThixo asimfuni sesisindisiwe kungoba ezinye izinto asikwazi ukuziyeka. Haleluya. Lonto ke ngoku ibangela ukuthi xa singakwazi ukuziyeka asihlelanga emthini. Uthi ke ngoku abathe bahlala kum bawucela into abesuba beyinqonela bayinikwe. Haleluya. Akekho bathandekayo umuntu ofuna ukungaviwa nguThixo xa ethandaza. Mandenza umzekelo, umzali abantwana phandle apha bayimeko ngoku xa uyijongile ebuhlungu. Asikwazi ukuthi umntana kamama uTwane xa esenza into uthi hayi owami usahamba kakuhle wethu. No. Umntwana funeka umdibanise nomnye umntwana okanye wena inhliziyo yakho ibe kumama uTwane. Haleluya. uYesu ke ngelo xesha nguye obuhlungu ngabantwana. Haleluya. uThixo njengokuba senziwe abantwana simomkela uYesu ngoba izwi lakhe lithi bonke abamomkelayo wabanika igunya uYesu kuba babe ngabantwana bakaThixo. Haleluya. Umntana ke bathandekayo uba ngumntana kumzali ngenxa yokumphulaphula kwakhe umzali. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Abe liqhayiya lo mntana kangangokuba umzali xa esoba mhlambi noba ngama lilifa umnika izinto ezibhetele. Haleluya. Lo mntana uyamthanda ngoba uyaphulaphula kwizinto amxelela zona uyakwazi ukuzenza. Haleluya. Ungumntana wakhe lo mzali. uThixo ngumntana wethu. Akaqumbi na uThixo thina xa sisenza izinto angazifuniyo nathe masingazenzi. Haleluya. uThixo akathandi ukuba thina sibe lisebe lingazuthwala ziqhamo silahlelwe ngaphandle some ukuze bafike abantu bokuthola basiphose emlilweni. Akayithandi lonto. Njengomzali sithi slogan sabantu akho mntana akho tiphu yomntana noba ngaba umntana akeva kangakanani. Apha ndithetha ngomntwana onguwe owathi wakumamkela uYesu wanikwa igunya loba ungumntwana kaThixo. Haleluya. Malonke igama lenkosi. So uThixo ke noba ngaba siyahamba siliqela kodwa ziba khona ezinye izinto njengokutsho kweli lizwi alithethile uYesu elingumyalezo uba nibafundise zonke izinto endiniwisela umthetho ngazo ukuze bazigcine bazenze. Haleluya. Abanye ke bengaqondanga bemamkela uYesu banezinto abavela hayi wethu. Hayi wethu abazalwana bakho apha. Hayi wethu ndibheke endaweni ethile ndafike ndenza 1 no 2 ngoba ngabe ndindedwa phandle safe. Haleluya. uThixo nabantu bakhe ngamaxesha onke kwiindawo zonke akwaphanga khona. Haleluya. Kodwa sawuthuze sibe ngabantwana bakaThixo ophilayo senze oko asixelele kona uYesu. Haleluya. Ngoba uThixo umncamile emncamela thina. Bonke abantu abakholwayo kuye bangatshabalali babe nobomi obungunaphakade. uYesu phaya kule ncwadi kaYohane chapter 3 ebethetha noNtata uNikodimo pha ezama ukumxelela okokuba mfondini mfundisi ingathi njengoba uzawufundisa aba bantu funeke ube nolwazi ngale nto ndikuxelela yona ba uThixo ulithandile ihlabathi uncame unyana wakhe ngendisithi ke kwincoko ndiyitshintsha uncame unyana wakhe ondim ukuze nina ningatshabalali ngoba ikhona intshabalalo kwabangevayo. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Aphinde apha bathandekayo uYesu azekelise kwincwadi angazi uMateyu 25 okanye kwaNguJohn 25 intombi ezilishumi ziyahamba zonke zikhawulela umyeni kodwa phakathi ziyadividwa phakathi kubonakala zingeyonto iyi-1. Abanye babo babebizwa ngoba zizingqondi kodwa abanye ndikwazi ulibiza ke igama bengabantu abangaqondi kakuhle ngabiza nje ngolo hlobo. Aba
abangaqondi kakuhle babangaphelelanga ngoba babengayiphethanga yonke into izibane neoli. Abakwazi ukungena kwafuneka bafika kwenkosi izibane ziyagqima mabahambe bothenga. Ithi ke ngoku into yam babengaziphethanga zonke iqualifications zokukhawulela umyeni. Njengabantwana bakaThixo abomkele uYesu njengenkosi nomsindisi, nabo bajonge ukuza kwenkosi uYesu Kristu. Abantu bonke bathi siyaya yaye sizawufana kunye naye. Kodwa phakathi naphakathi zikhona izinto endingaqualifiyo mna ndinguTat'u Twane ngoba ndifana nesele elomileyo elizawukhutshwa emthini lilahlelwe ngaphandle. Haleluya. Lithi lifika elaxesha mna ndibe ndizilibazisile ngoba imaterial le ndiyicelweyo uba funeke nihambe nematerial enjena xa niya kulo mtshato okanye ukhawulela inkosi. Silindele inkosi iyavuya ngathi sayomkela njengenkosi nomsindisi usabonakala kuThixo. Haleluya. Ngoba sasingabonakali kuThixo kodwa uhleli ngasekunene kukayise xa ejonge unyana wakhe bonke abamamkeleyo uyababona. Haleluya. Asifihlakelanga phakathi kwabo. Malonke igama lenkosi. Ukuze ke bathandekayo sithwale isiqhamo ngakumbi. Lithi izwi lenkosi phaya ungena yelizwi ukuze sihlambuluke. Uthi nina senihlambulukile ngenxa yezwi elithethileyo kuni. Sesani nihlala kum ukuze nami ndihlale kuni. Ithetha ukuthi lilizwe ekufuneka silibambe sihambe nalo esilifundiswayo kungabikho nesuntswana eli esiliyekayo. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Haleluya. Manje umzekelo xa ndifika pha nevangeli ndisuka apha eUthon. Xa ndifika nevangeli kunezinto ezininzi endizivileyo uba no umntwana kaThixo akazenzi ezinto nezinto. Yafika i-challenge kubantu abebendiqhele ndizenze ezo zinto. Loo nto ibangela ukuthi ke ngoku uTat'u Twane ngareversa noko. Abazalwane baseThoreni ngoku ndihlele ekhaya. Kodwa uThixo bona ngamaxesha onke. uThixo obona ebusuku, uThixo obona ngaphansi kwamanzi, uThixo obona ngaphansi komhlaba kwindawo zonke ebeyakho ndibona. Ndabaxelela uba namhlanje ndingumzalwane. Okwesibini ndaqokelela ifemeli uba ndathi u1 no2 no3 andizukwazi okokuba mandibe khona phakathi kwenu ngaphandle kwasemfihlweni nasemtshatweni. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Zikhona i-challenge uSathane azenzayo phakathi kwabantwana bakaThixo ukuze bangabi nakwazi ukuqiniseka. The moment kukho into ethi suqiniseka okanye sukuya enkonzweni kukhona kufuneka uthathe igqathu uye uthi ndiza kuya ufohle. Haleluya. The moment kukho into ekuphazamisayo ube ulazi izwi lenkosi okokuba uzawube uyalona nxa wenza lento funeka kube khona ufohlayo uthi no forward ever backward forward ever what a backward never. Haleluya. Abonge igama lenkosi. Simele ke bathandekayo sakwamkela uYesu sifundiswe. Haleluya. Nazi i-benefit. Kampubeke sibone. Verse 8. Uzukiswa ubawo ngalento yokuba nithwale isiqhamo esininzi. Ingxaki okanye inxenye yalento uzawuyenza kungenxa into ba wena ngehambo yakho kuzawuzukiswa ubawo ngalonto. Haleluya. Haleluya. Nazi ke ezinye i-benefit. Khawufundele pha ku14 uqale phaya ku21 uyoma phaya ku23. Haleluya. Ukhona seyibambile uyifumene sisi. Chapter 14 verse 21. Yes. Lowo unayo imithetho yam
ayigcine nguye ondithandayo lowo ke undithandayo uyakuthandwa ngubawo nam ndiyakumthanda ndizibonakalise kuye lowo igcina imithetho yami uyakuthandwa ngubawo. Haleluya. Ngoba uYesu njengoba kuthethwa apha ungumthi oplantiweyo. uThixo unenjongo zoba makathandwe unyana wakhe. Ngoba kutheni bathandekayo? uThixo zangathandwe nguAdam noEva akayigcina imithetho kaThixo uAdam noEva. Namhlanje lamazwi uyawaphinda kumaKristu amkele uYesu ukuze akwazi ukuba angaphinda xelise uAdam. Haleluya. Qhubekeka sive ke. Nam ndiyakumthanda ndizibonakalise kuye. Qhubekeka sibone. Athi kuye uYuda ingenguye uSkariyothi. Nkosi, uthini nalento uza kuzibonakalisa kuthi ungazibonakalisi kulo ihlabathi? Waphendula uYesu wathi kuye, ukuba umuntu uyathanda woligcina ilizwi lami wokuthi ubawo amthande size kuye sihlale naye. Ngoba le thebule lena yayisisimanga ngoba wayesacinga uYesu makahamba ushumayela ehlabathini. Ngoba apha le thebule iyabuza uba kutheni lena uzazibonakalisa kuthi ungazibonakalisa ehlabathini. Kukho ezi benefits sifuneke siziqonde. Uthi ke ngoku lo igcina imithetho yami uyawuthandwa ngubawo yaye sizakuza sihlale kuye. Haleluya. Mabonge igama lenkosi. Haleluya. Bazawuza kunye noThixo bahlale uthi xa sisenza intando yakhe sigcinile imithetho yakhe. Mabonge igama lenkosi. Izwi lenkosi ke bathandekayo lithi uThixo ungumlilo odlayo. Haleluya. Yonke into esondela kuwe xa sehleli kuwe encakasana ungenanto uyiphosayo elizwini likaThixo. Haleluya. Idliwa ngumlilo. Malonke igama lenkosi. Noma ngaba mhlambi unoba nefiva ube nomkhuhlane yaba lixeshana nje elo ngoba uSathana ungene ngamenywanga efaka into zakhe nje efuna uqonda wena uzawukhupha ntoni ngomlomo wakho ezawuthi ke ngokidale. Haleluya. Malonke igama lenkosi. Yawuthimla kwakhe mama uThwana athi hey iyandikhokhela ifiva. Ngiyabona uba ndizawuba nefiva uyayidala ke iyangena ke ngoku. Ngoba wena udalwe ngokomfanekiselo kaThixo. Wanikwa igunya nguYesu Kristu kwiinto zonke. Haleluya. Ngamanye amagama uyadala. uSathana usondela nje asondeze nje into zakho alindele umlomo wakho. Wena ube sokusithi hayi lento yami bese ngena yahlala. Haleluya. Kodwa ke ngoku njengoba uSathana engena nje ungene ngamenywanga ufikela kumlilweni kubantu abagcine imithetho kaThixo. Ngoba xa igcinile imithetho yakhe yena uYesu unesithembiso soba mna nobawo sawuza sihlale kuwe. Haleluya. Mabonge igama lenkosi. Bonke abantu babeka izandla ngoba kuthiwe mababeke izandla phezu kwabantu abagulayo ngoba uThixo uyayazi ukuba aba bantu babeka izandla banomlilo ozawudla ezi zinto ziye zangena kulo mzalwane zingena zingamenywanga. Haleluya. Mabonge igama lenkosi. So kubalekile ke ngokuba sigcine imithetho kaKristu Yesu sihlale kuye umdiliya kwenyaniso. Izwi lethu ke lisatsho lithi nina senihlambulukile ngenxa yelizwi endilithethileyo kuni. Hlalani kumi nam ndihlale kuni. Haleluya. Qha izwi lodwa liseyokusihlambulula. Zonke izibenefits zibuyele kuthi sihlale njengabantwana bakaThixo. Haleluya. Masiphakame sithandaze.
Baba siyabulela Nkosi. Baba wethu othandekayo siyabonga namini ngemfundiso zakho Thixo wethu namandla Thixo wethu ongcwele usenguJehova wena Baba onamandla wonke kwizinto zonke othe waziyalela kuYesu Kristu Baba onamandla wonke enkosi ngokuvumile